Innal hamdalillah hamdan wa syukralillah wa ala ni'matid dhahirati wal batinah alladhi amarana bi'tisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyur rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'ada fid dunya wal akhirah. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi samiil 'alim minasy syaithanir rajim. Hafidhu 'ala sholati was shalawatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Al-ayat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, absus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. La yadkhulul jannata qati'un, yakni quti'ar rahim, silman qata'aka. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur ibu-ibu, bapak-bapak, brother, sister, semua. Bersyukur atas nikmat umur, kita belum dikubur. Tergambar rasa syukur itu dari doa bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana walin nusur. Terima kasih ya Allah, sederhananya itu, Kau bangunkan kami kembali setelah Kau wafatkan kami sebentar dengan tidur kami. Tidak sedikit orang bersedih mungkin pagi ini. Saya juga sedih, Bandung pagi ini jalan ditutup. Ke masjid rada hese. Matakna di jam 4 tos di dia. Acara Pokari Sweat. Ripuh mana sholat subuh yang maraton. Mungkin ada hari ini yang sedang sedih keluarganya. Karena nama dari orang yang terkasihnya, entah ibunya, entah ayahnya, entah anaknya, entah istrinya atau suaminya, diumumkan oleh DKM setempat dengan ungkapan yang akrab di telinga seperti layaknya waktu wabah corona dan pandemi kemarin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang rahmatullah Ibu Anu, Bapak Anu. Itu waktu Covid kemarin tuh sehari bisa 3 kali Bu DKM ngumumin tuh. Satu ketika saya kaget, kok yang ngumumin bukan DKM? Karang Taruna lah. Sanu diumumkan DKM. Mantap ka DKM tong sering ngumumkan teh. Kege diumumkan. Ini bukan jatah siapapun yang nggak mau atau ingin cepat dengan bunuh diri. Semua kita dalam antrian, Pak. Hidup ini seperti eskalator, ada yang bilang. Bergerak, tidak bergerak, semua on the way menuju kesudahan. Layaknya kita pulang dari luar negeri, dari luar provinsi, memasuki bandara, bawa barang banyak, malas jalan kan naik eskalator itu. Berkarya tidak berkarya, beribadah tidak beribadah, berprestasi tidak berprestasi dalam hidup ini, semua menuju kesudahan. Ini aja ada expire-nya, Bu. Di layarnya. Kullu azali musamma. Apapun ada kadaluarsanya. Kullu man 'alaiha fan.
Semua akan binasa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Syarat mati itu tidak harus tua, sakit, dan miskin. Catat. Ingat kita punya wali kota setahun yang lalu. Sebelum Pak Yana ya. Siapa? Pak Oded. Ibu, Bapak ingat wafatnya di mana? Tuh, ingat kan ya, alhamdulillah. Kenapa Pak Oded ditakdirkan wafatnya di masjid? Karena tukang gamas. Ibu dikurangi tolong tiktokan. Yang bising maut nakir tiktokan. Bingkai, rangkai, jangan lalai dan terbengkalai. Sebelum jadi bangkai, kematian husnul khatimah. Dengan cara seperti ini. Sholat tepat waktu berjamaah di masjid. Sholatlah sebelum disolatkan. Allah kasih keutamaan lebih. Kalau menurut kita, Pak, Bu, 1 tambah 1 berapa? Itu matematika dunia. Kalau dalam sholat berjamaah, 1 tambah 1 itu 27. 27 ganjarana berjamaah. Banyak tekabita. Sok ke masjid, ke masjid, ke masjid. Sebelum di masjid. Rajin ke masjid. Sekali seumur hidup. Pas wafat. Ngetrok DKM. Pada DKM nambut masjid. Itu ya tatangi wafat. Cek DKM. Nah ada teraka masjid sih ya mah. Cuman kan DKM bijak. Da masjid nage menang udunan sararea. Nyesok lah karunya. Langsung tina ngimaman di hareup. Bari ngagoler. Mantak sholat jenazah mah teu make ruku teu make sujudnya. Da imamna geus teu ruku teu sujud. Itu ibroh. Rajin ke masjid terakhir kali saja. Waktu mau dihantar ke kubur. Nauzubillah. Maka Mang Oded wafatnya di masjid. Ceritalah si uminya, istrinya. Sudah wudu, Ustaz sudah mandi, wangi, sudah wudu hari Jumat itu. Kemudian pakai baju bersih ke masjid, tahiyatul masjid, intidor per 2 rakaat sampai khatib naik mimbar. Ternyata beliau yang mau jadi khatibnya. Beberapa langkah ke mimbar, ajalnya tiba. Husnul khatimah. Menikah bita, cemburu saya. Akankah saya wafat seperti beliau minimal? Allahumma gfir lahu warhamhu. Indah nggak Bu? Adalah telepon dari DKM Mujahidin ya. Ustaz, oh tiban sana. Kan ingat ke Mang Oded? A5. Ustaz, oh tiban sana di dia A5. Saya juga Mang Oded, da urang mah dunia wae nya. Justru itu kematian terindah. In memoriam ke belakang. UJ, ingat UJ, Ustaz Jeffrey. Wafatnya pulang dari mana? Tos naon, tos kajian. Kajian pagi, naik motor. Tadi Nabi kan dia badai naik motor. Nggak inget ke UJ. Tadi naik mobil. Makanya kajian subuh. Trauma. Bukan penyebabnya. Bukan asbab. Di mana sedang apanya. Tapi membawa tauhidnya. Dan kadang ibu begini ya. Bagus mana preman maut di masjid dengan ustadz maut di tempat prostitusi. Semua olah TKP atuh. Semua berkata preman maut di masjid. Tabayun heula, mautna kunaon gitu. Maok sanyo ka setrum. Nya teu alus oge meureun, aing mah isuk keneh. Namanya teu tunuh. Kena kalau terlalu serius asa jumaan. Nges mah tuluh can sarapan deui nya serius meureun teu nyarerep kanu kerah ya. Ada ustaz meninggal di tempat prostitusi nya teu naon atuh keur dakwah mah. Ibu tong egois, bapak jangan idealis. Mereka juga pengen Pak seperti kita. Kalau saya olah TKP turun ke lapangan mah ceurik ngadenge adzan di masjid tapi belum dapat duit, anaknya menunggu menangis untuk bekal sekolahnya hari ini. Malam ini tamu nggak ada. Sok, dosakah yang mereka kerjakan?
sucikan mereka yang datang. Kadang terjebak dengan apa yang kita lihat. Bisa jadi kalau mereka bertobat lebih baik husnul khotimah daripada kita yang sudah di masjid tapi sombong. Nah, jembatani, doakan mereka. Ya. Maka bersyukur atas nikmat umur subuh ini kita Allah kumpulkan di nurul iman, cahaya iman. Untuk apa? Memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Fa'ina tadhabun, reka mararana gaya. Berapa giga lagi kuota sisa usia kita? Kembali, syarat mati itu tidak harus tua, sakit, dan miskin. Apa kunciannya Ustaz? Minimal jaga wudhu. Jaga apa Bu? Berwudulah sebelum diwudukan. Ibu ingin cantiknya dari dalam? Inu modakna. Oh gawe atuh ce. Gelis henteu peueur heueuh teteh. Wudu. Aduh aing mah. Wudu pokoknya untuk sholat. La sholat liman la wudu'a. Tidak sempurna sholat kalau tidak sempurna wudunya. Pokok wudu itu untuk sholat. Tapi di luar sholat sunnah. Ada sahabat bernama Bilal. Kudengar suara terumpah Bilal di surga, kata Nabi. Padahal sahabatnya masih ada di depan. Kudengar suara terumpah Bilal di surga. Penasaran dong? Sahabat yang lain kepo. Apa yang menyebabkan Bilal sampai sendalnya saja ikut ke surga? Tanya dong. Boga naon Bilal? Rumaos abdi mah walaupun kulit caketrut hideung. Tong disebut hidungnya bisa nyeri hati, bodas kolot lah, putih kotor. Aku ini selalu menjaga apa yang dipesankan Nabi, jaga wudhu, tenang jiwa Bu. Saya mau tanya nih, tenang mana tadi sebelum berwudhu dengan setelah berwudhu? Dan saya yakin sebagian besar masih punya wudhu karena baru bubaran sholat. Tenang mana setelah berwudhu dan sebelum berwudhu? Sok jawab dalin jumaahan. Tenang mana saat tos wudu dan sebelum berwudu? Sepakat? Deal. Jaga wudu. Tenang mana geus salat jeung can salat? Deal. Tenang mana boga hutang jeung teu boga hutang? Tenang boga hutang? Di urang mah nyeri awak teu boga hutang teh. Tenang teu boga hutang. Didoakeun yang punya hutang sing lalunas. Hei, barokah yang belah ditu loba. Ketahuan dari mana eta amin. Danu geus teu lunas geus teu amin. Teu naon Bu, nganaonan berat masalah hutang nanti kita bahas khusus ya. Jadi ambil yang paling menenangkan. Tenang subuh ke masjid berjamaah, nikmat. Tugas beres. Wafat nggak masalah. Ustaz Epi uih di masjid wafat indah. Jangan sampai orang dengar kita wafat senang dia. Si Epi maut, alhamdulillah. Nah, teu kudu ngampihkeun senal. Berarti saya bangsa senal. Ada kehilangan masyarakat itu, bukan senang dengar kita wafat. Ya saya kasih contohnya yang dekat aja, Mang Oded. Semua tahu wafatnya hari Jumat di masjid, keren tuh. Husnul khotimah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khotimah. Bingkai, rangkai, jangan lalai dan terbengkalai sebelum jadi bangkai. Kematian husnul khotimah. Para sahabat aja memohon Allahumma inni as'aluka bi husnil khotimah. Nah ini polanya. Ke masjid, ngong adan ke masjid. Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Ibu tahu Samsat, stopan Samsat, Kircon, Carrefour, Buah Batu, itu stopan terlama di dunia versi on the spot. Mun aya jadwal kadinya haroream, ulah telat, didinya mah mun lampu beureum teh bisa jeplok endog heula. Botrang, kulilalilana. Akhirnya kan dimanfaatkan suasana itu oleh para pencari uang. Nu ngamen, nu dagang cocoan, nu dagang rokok, nu dagang aqua, nu doger monyet. Ya kareret lah KB. Ada topeng monyet melakukan pagelaran di situ. Tiap lampu merah sholat.
Tiap lampu merah menyala, monyet sholat. Saya nanya dong, menang meren, mang eta monyet sholat naon, leuwih getol ti ustad, teu wau jeung adan, rengkenek sholat, sholat sunat lampu beureum cenah teh. Bae we tong dibidahkeun ada monyet. Cuman saya mengambil pelajaran positif. Monyet aja sholat guys, monyet aja sholat teh. Ayo maneh. Ayo duit hasil monyet nantinya kan geus mau menjelang lampu kuning, lampu hijau teh. Si monyet teh geus ngarti deui. Mawa kaleng. Menang duit nah 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Ditabung si monyet teh buruh salat. Tah buruh salat monyet teh dicokot sia bu kudu jiga monyet. Bari tara salat eta nu mana nu monyet aing bingung we. Ka bersyukur kita dapat hidayah taufik. Apa itu hidayah taufik, Pak Ustaz? Jangan menyangkal, saya mah belum dapat hidayah. Ada eta adan tiap waktu sholat, hidayah bukan? Petunjuk eta teh. Mana teh ceuli daging jadi. Hidayah eta teh. Hayya 'alas shalah, la haula. Tidak semua bisa memenuhi panggilan itu. Tidak ada daya, tidak ada upaya, la haula wala quwata illa billah. Eta teh hidayah. Manusia semua sudah diberi hidayah mah. Yang tidak ada dan tidak semua diberi mah taufik. Apa itu taufik? Wa ma taufik illa billah. Urusan ini mah hanya Allah yang berkehendak. Kita jangan besar kepala ya. Bisa ada di masjid Nurul Iman pagi ini. Kehendak siapa ini? Mending ngerasa jago ayat di masjid. Hei, ini keinginan Allah, ini kehendak Allah. La mani'a lima ataita, wala mu'tiya lima mana'ta, wala yanfa'u dal jad minkal jad. Kalau Allah tidak berkehendak, mana mungkin kita ada di sini? Ini asa pangbisana ka masjid teh. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa. Kita ku Allah, Pak. Tong gede hulu bising dasuk helm. Ku Allah orang bisa di dia. Setuju tidak? Maka jangan mengatakan saya belum dapat hidayah. Dan menang taufik. Apa itu taufik? Tenaga untuk menindaklanjuti hidayah yang sudah ada. Quran itu hidayah. Dalikal kitabul la raiba fihi hudalil. Dibaca teh nyamoa atuh. Dibaca wae. Cantang tuh jadi hidayah itu diamalkan mah. Setuju ya? Maka tadi saya angkat satu ayat dalam Quran terkait bab keutamaan subuh. Hafidhu, jagalah. Ala sholati wa sholawatil wusta. Jagalah olehmu salat wusta. Apa itu salat wusta? Wasit apa artinya? Pertengahan. Salat wusta itu kalau untuk perbatasan siang dan malam yang sedang kita lakukan subuh. Kalau untuk siang asar itu. Lempengan subuh mah yang asar. Wa qumu lillahi qanitin, dan berdirilah dengan keadaan khusyuk dan takut. Ada keutamaan apa di waktu subuh? Saya baca hadisnya. Kalau subuh itu ada 2 kelompok besar malaikat, Bu. Malaikat grup siang yang datang pagi ini dan malaikat grup malam yang pergi pagi ini. Saya ditanya karena saya juga menulis ya. Ustadz, penulis favorit Ustadz saha? Raqib. Karena dia pencatat kebaikan. Penulis yang paling tidak Ustadz tidak sukai siapa? Atid. Karena saya menulis kagorengan orang. Nah pagi ini ditulis Pak. Terbukti ada kalimat di hadisnya itu. Ketika malaikat subuh dan malaikat siang. Yajtami'una bil malaikatin. Malaikatin nahar wal malaikatil lail. Berkumpul di 2 waktu subuh dan asar. Jadi ayat pluh. Ayat sip, juga satpam gitulah. Berganti catatan amal, saling melaporkan. Di situ ada pernyataan Allah karena ini hadisnya hadis qudsi.
Kaifa taroknahum ibadi cenah. Ka orang dia teh ditanyakeun ka malaikat teh, malaikat ta orang Nurul Iman pas kamu pergi meninggalkannya pagi ini mereka sedang apa? Jawabannya akan seperti posisi amal kita yang sedang kita lakukan. Insya Allah karena pagi ini kita berjamaah subuh, taroknahum wahum yusallun. Mereka aku tinggalkan tak orang Nurul Iman kersarolat sawareh detek kabeh. Laporan malaikat akan seperti itu tergantung amal yang dilaporkannya. Kita dilaporkan sedang sholat karena memang kitanya sedang sholat. Ngunu sare keneh taroknahum wahum yarkudun. Aku pergi, mereka sedang nyegrek kerek bergelut dengan selimut. Catatannya jujur. Cek malaikat asar nu datang ayeuna, malaikat siang wa atainahum. Betul, kami datang pun mereka sedang sholat. Maka nupang beratna sholat mah subuh jeung asar. Mun korang munafik subuh jeung isya. Bersyukur atas nikmat umur, isi dengan tafakur, bising dikubur hancur gara-gara teu bersyukur ku nikmat umur. Maka laporan malaikat akan sesuai apa yang sedang kita lakukan di waktu itu, termasuk subuh ini. Lamun asar, ibu-ibu, kaifa taroknahum, cek Allah teh kenaon tah ditinggalkeun ibu-ibu waktu asar. Taroknahum wahum sinetrun, kelalajo sinetron, wahum mengbalun keur marengbal cenah. Hati-hati. Afdhalul a'mal as-sholatu fi awali waqtiha. Sekeren-kerennya amal sholat tepat waktu. Naon rugina? Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Tepat waktu. Siapa yang menjamin? Asuransi mana yang menggaransi duha nanti kita masih hidup? Zuhur kejauhan. Manusia pikirannya melintas batas, menyangka besok hari Senin kita masih ada, besoknya mah ada, tapi besoknya kita masih ada tidak? Nah itu yang mistis dalam kehidupan. Maka bersyukur atas nikmat umur. Ada yang mengalami krisis moneter, ibu tahun 98 ingat krismon, ibu lulus, telulus. Krisis ekonomi, krisis moneter, ibu masih makan? Ya hirup keneh. 2012 ada hoax yang dibikin oleh Mama Loren sampai aya filmnya di Netflix 2012 kiamat. Kejadian teu Mama Lorena nu maot. Covid kamari, berapa juta orang yang wafat gara-gara corona? Berapa orang yang mati gara-gara Covid dan pandemi? Berapa orang yang pupus gara-gara virus? Berapa teman seangkatan yang diwafatkan? Wow, kita lolos, kita lulus. Alhamdulillah. Saya tuh suka kuliner, Bu. Jangan tulis buat quotes di status grup. Jangan berdoa kalau tidak siap ijabahnya. Saya sebelum Covid tuh suka ngisi di Al-Huda yang Masjid Bata tuh, pahlawan. Ya, kadinya gitu, dekat Kanaya Cafe. Sebelum ngisi teh saya teh makan dulu ikan bakar Banyumas sambal dadak dinya ngeunah pisan. Sore-sore Bu ngesang teu kudu jumbang ada sambal eta mah. Ngoprot kesang teh. Dan itu jadi kebiasaan kalau punya uang, ada ruang, ada waktu, saya makan dulu sama istri kadang di situ. Turun, pas turun di mobil teh ya. Saya mah geus hese maksiat loba nu wawuh. Saya kan tidak terkenal ya. Cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya. Itu aja ujian teh. Tadi ge cicing subuh dirinya. Conya rentang masih teh. Ustad Epinya lain curhat. Kita teh penting. Komo berang. Jadi pas saya turun di tempat itu. Barudak jo nyamperkeun jiga laler. Setan. Wuih. Hanon. Hayu dahar cete. Buru. Traktir ke orangnya. Duit loba. Pangabutuh. Stres ya buru. Traktir kurangnya menang arisan nomor deet buru. Tad senang dahar mati orok. Banyak minta dahar membaguskan ka dia. Rek minta doa.
Doa naon? Saya kaget lihat bajunya ada tulisan arwah. Sarua opatana teh. Aisyah makhluk halus itu. Lain tadi teh komunitas kami di sini di Pahlawan. Kami komunitas penggali kubur. Ngaran organisasinya arwah. Sugan teh. Ruas teh. Ayo dahar yang doa teh, doa naon? Sedih cenah yang curhat. Sok. Curhat naon? 4 poe eueuh nu maot. Jadi saya tuh bisa mekelan budak. Terenyuh oge sih. Si urang teh nya ngadoa we atuh mah. Aduh. Da saya teh geus laparnya. Jadi jawaban teh simpel, nya ngadoa we atuh mah. Siga nama istighosa ngadaroa Covid 2 tahun. Siga doa barudak eta. Pas panggil deui teh kieu sia lembangna teh. Kunaon mang jika nu nyeri cangkeng? Kadungtan ngadoa cenah. Sapoe 5 nguburkeun. Lebok teh cuy. Tadi nu quotes-na, jangan berdoa kalau tidak siap ijabahna. Sebanding lurus ujiannya. Paham ya? Tidak ada peristiwa yang salah, tidak ada takdir yang buruk. Urang mah sok suudon ka Allah. Geus mah lockdown. Kemarin banyak ustaz yang Covid, Pak. Kosong biduiteun. Jumatan pre pengajian teu meunang coba. Pemajikan gugat cerai dawuh pemasukan meureun. Rungkad we pokona. Tapi cenah Ustaz Epi mah kadon lintuh ngadaharan masker we dawuh gawe. Wabah waktunya benar-benar beribadah. Copit coba evaluasi dengan seksama. Naon ieu teh fenomena naon ieu teh? Maka kembali jaga wudhu. Saya 2 tahun Covid, saksinya ikut tuh teman yang suka menemani kemanapun. Entah istri saya, entah supir. Tara di masker abi. Sampai Pak Yana tuh wali kota nanya, Ustaz di riung wae tara di masker bedegong. Terus dipiciak, encan. Divaksin henteu. Jaga wudhu, manya Allah elek ku corona mang yana. Eraeun dikitukeun. Sampai sekarang. Saya belajar juga kepada orang gila. Kunaon nu gelo nu beunang ku corona. Sok, mana datana sok. Lempang we lempeng sih eta mah. Karena jaga jarak jeung sasaha Pak. Bapak pernah ya? Nah apa? Penelitian. Jaga jarak jeung sasaha. Sok perhatikeun geura. Nepi ka ayeuna nu gelo mah. Distancing. Disuruh stay sampai rungsing. Ilmu kedua yang saya dapat dari orang gila itu teu baperan. Tara di pikiran si eta mah. Urang ngamari gering karena di pikiran. Sugesti teh muriang, ningali tatangga kuriap, demam. Tatangga mobil anyar asam urat. Teh eta Covid mah. Nu gelo mah tuh ka imah ge cicing we di teras saha. Tara nanyakeun ieu sengketa tuh tara. Hareudang moyan di sawah saha. Sertifikatna kumaha tara? Diusir kana boga sawah, nongkrong di kebon saha. Hareudang tunduh sare di teras Borma. Kamarna ge gede cenah. Ngagoler tengah jalan, polisi ge diantep ku polisi ge dambung sarwana. Nya, sakapeung mun keur capek, stres gitunya ada setelin Robocop. Sok kabita ningali nu gelo. Ku merdeka-merdekana gitu. Tapi pikir-pikir haream leuleumpangana sok we. Anu gelo mah kegiatanna teh leumpang we kitu. Matak sarehat. Ibu hoyong sehat? Sok garelo. Tapi sagelo-gelona nu gelo mentas mah culang cileung. Nah, beda jeung ibu-ibu sen kiri belok kanan. Nu gelo mah hujan ngiuhan, Bu. Urang ngadon hujanan. Ya, tong sok nyeri hati disebut gelo kuno gelo. Mulai nu gelo nanya jawab tong Bu. Entong ge jadi duaan yang ibu atuh. Si ibu mah ngobrol di eueuh gawe aing mah. Jadi we terpapar aduh.
Entong bu, naon gawe ngajawab. Bu, mun anjing ngagogok deui tong. Tak gini nyata mah bisa. Artinya tong baperan, bawa perasaan. Koperan, korban perasaan. Koperan jadi ubaran, jadi baperan, baperan jadi ubaran, jadi koperan. Baperan bawa perasaan, koperan korban perasaan. Koperan tambah baperan sama dengan bagasi. Bahagia enggak, sedih iya teteh. Ibu mah meninggasnya oremot, tetanya di imah. Lalajo ikatan cinta mangkukna. Dan ngilu baper tuh. Si Andina saya ngajurukan ngilu bebetan. Teteh ngajurun teh busiatnya. Padahal dulu lain naon atunya. Keur lockdown harita geuningan hiburan teh WTV. Layangan putus teh geuningan. Meni hit eta ni viral si Aris teh Init jeung si Lydia. Jeung si Kinan. Jeung si Lydia ka Kapadokia nu ngorana. Si Kinan teh dibawa. Kan ibu baeud ka salaki balik ti masjid teh awas ya mun jiga si Aris. Naon cai aing teh? Kodaran TV teh. Eta Covid teh. Kapangaruhan. Saya punya cerita Covid karena akan datang lagi Pak 2024 yang lebih ganas dan dahsyat bae antepkeun. Jadi ku Covid banyak semua keadaan darurat, banyak pelang, rumah dijual, ruko dijual, wah loba ayeuna. Efek Covid kemarin. Ustadz ge Pak kena imbasnya. PSBB pekerja seni babak belur. Ustadz Covid kosong biduiteun. Sampai Ustadz ijtihad Pak, karena darurat mah tubihul mahdurat, membolehkan sesuatu yang tidak boleh. Budak yang jajan nyeri hati teu Bu. Duit teu boga. Wah mun teu boga agama wani jeung ngabunuhna. Ku budak mah oya gatuh. Budak yang jajan usaha eueuh, mun Ustadz mah jadwal eueuh, da income-na ti dinya meureun. Apa yang dilakukan Ustadz? Maok domba, tapi istihoroh heula. Maaf doma istihoroh lah. Ya Allah ampuni darurat pisan. Eueuh nu mereng njem duit ka saha ngajukeun. Ayeuna tapi budak ceurik. Maaf doma. Tapi ustad mah da apal agama maok nanti teu kabeh. Puncitna bismillah lah. Bismillah. Cokot teh kulitna hungkul. Cairkeun we ka tukang jeket. Cukup kerjaan budak. Sesana nu masalahnya. Masyarakat resah tuh. Goblok bangsat cenah. Lain dibawa kabeh. Kadon disesakeun dagingna, dibawa kulitna hungkul. Ternyata ustad membijak. Sok we dalahar. Da mencitna ge make bismillah. Saya mah butuh kulitna hungkul cenah atuh. Nya dibawa ka DKM atuh. Ka DKM ieu kumaha cenah nya. Aya bangsat Cilepeung maok tapi teu kabeh sesana digubrageun dia. Ya kumaha status dagingna? Cek DKM eta naon kertas. Mun ieu aya serat, baca ku DKM. Sok we dalahar cek bangsa teh. Da mencitna ge make bismillah. DKM mung pusing, sing percaya we ka bangsat cenah. Bae teu kudu ka harti ayeuna, teu kudu ka harti ayeuna. Da ngaji mah kewe ka hartina. Jadi nya kitu hirup mah. Aya aki-aki Bu, gawena teh nyisiran, aki-aki basuhan bukna teh. Moal sisir leutik asupkeun kana sakuna leuleumpangan. Aki-aki teh kitu we, aki-aki. Lalaki geus kolot nyisiran. Ciduhan. Nya jigana mah. Pas ceuk anakna teh ka incuna ka anak si ibu eta teh berarti incuna si kakek suruh makan dulu cenah. Kakek nanti keur nyisiran. Kakek naon? Makan dulu, langsung ngambek saya Bu. Manya geus kolot kieu yang kawin deui, naon teu nyambungnya. Paham maksudnya? Nya. Pikiranna keur didinya. Maka hati-hati. Ida sakata faqara. Kalau diam itu berpikir. Berapa giga lagi kuota usia kita? Rek pakai mikiran untuk paruguh wae teh.
Lalu tadakur, kalau tadi mah tafakur, sekarang merenung. Teman kita berapa seangkatan yang sudah diwafatkan? Masih mau tenggelam dalam kemaksiatan, lupa ketaatan? Wah, wafat dalam keadaan maksiat, di akhiratna kawalat. Maka waktu yang tersisa berupa saat pakai taat. Tong dipakai maksi ikhtiar nanti kieu subuh berjamaah kajian. Innalladzina yatluna kitaballah surat 35 ayat 29. Sesungguhnya orang yang selalu always on membaca kitab Allah minimal sapoe saayat 30 hari 30 ayat setahun teh Al-Baqarah tamat teh Bu. Ku sapoe saayat. Pola saya di pesantren gitu. One day one ayat. Dengan artinya tapi. Wa aqamus shalah, tepat waktu berjamaah di masjid seperti ini. Kenapa Mekah berkah? Nggak berhenti orang sholat berjamaah di situ. Begitupun Madinah. Begitupun Al-Aqsa. Nurul Iman berkah. Kalau on time, tepat waktu berjamaah. Terus selalu ada kajian. Selalu ada tilawah. Apalagi Ustaz? Innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah surat 3529 surat Fatir itu. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirwalaniyah. Ada nggak di Mekah kencreng masjid? Ada yang pernah umroh? Ningali kencreng masjid di Mekah? Di Madinah? Udah di ditu mah selain cik pek weh. Nu aya jam-jam di golontrol. Aya jam-jam beli gratis. Tah berkah mah pek weh lain cik Kebayang Bu mun di Mekahnya aya kencreng masjid DKM sarwek leungeuna hitungan duit we mau poe di seluruh dunia liur. Wah, bisa bikin. Ya. Ada pesan apa di situ? Di ayat terakhir, di ujung ayatnya, yarjuna tijaratan lan tabur, tidak akan bangkrut. Ada nggak orang miskin gara-gara berbagi? Ada nggak orang melarat gara-gara sedekah? Mana datanya? Di on the spot, YouTube, versi on the spot. Siapa miskin gara-gara sering berbagi? Siapa malarat gara-gara sering sedekah? Kenapa orang donor darah sehat, Bu? Karena selalu diberi darah baru. Logik meren? Ya. Ibu ingin rumah tangga sehat? Sok donorkeun salah kita. Tuh ya, ngambek. Ibu mah pedit. Aya reungit nyocok payahan. Berapa mili sih yang diambil nyamuk darah kita? Pun darah kotor itu teh. Reungit nyocok. Payahan. Berapa juta yatim di kalangan reungit. Nu bapana maot keur neangan rezeki nu ngaranna getih. Berapa juta janda di kalangan nyamuk yang suaminya syahid ketika mencari nafkah. Bararucat nan temok. Sok da sedih atuh Bu. Budakna teh neangan. Teangan cek si mamahna teh, cek si mamah reungit teh. WA-na teh aktif si aya. Ternyata bucat na tembok Nurul Iman. Curik atuh histeris. Mama, si aya syahid cek reungit teh. Maot keur neangan rezeki. Ibu daek teh boga salaki keur neangan rezeki dibucat-bucatkeun. Na tembok. Tong jail Bu, bikeun we atuh sok reungit nyandak sok. Komo urut tukang mabok baheulana mah. Sok ame gede reungitna. Ieu maca nyocol canaon reungit teh. Tewak. Cabok pae. Ayo ukur ngagandengan mah atuh, gandengan deui we. Wow. Lepaskeun ke rapat. Tong nyocol si eta aing kamari katorekan. Bisa teh nyieun reungit. Nya tong maehan atuh eta teh makhluk Allah. Ibu mah teh kanu reungit, kanu cucunguk. Tangkarakeun eueuh gawe. Fatir cunguk teh kikituan nepi ka magrib. Kumaha mun cucunguk eta teh rek ngajemput anakna sakola. Indungna ditangkarakeun. Budakna red di eueuh. Sok ibu daek mun ngajemput sakola nu nangkarakeun, kitu we hitungan. Tang mun aya cucunguk nangkarak tangkupkeun atoheun teh. Nuhun ngarengkog cenah. Lumpat dari ngajemput anakna. Ya, tong serius ting. Nu serius mah nu maot. Ya. Iman tambah imun aman. Hidup ini senda gurau. Mun bisa mah maot ke bari seuri tah.
Hayang maut bari seuri, bukti dia husnul khotimah, bukti dia bahagia, bukti dia paham pulang ke Allahnya teh bahagia, maut seuri, ulah maut ceurik, nu ditinggalkeun seuri. Paham? Ibu mun maut teh ceurik tapi nu ditinggalkeun seuri. Hahaha, pae si eta. Anu mautna ceurik, berat jeung hareupan sugan teu tepikieun. Kana dina An-Naba, ya laitani kuntu turaba. Ya Allah, kembalikan aku ke tanah. Berarti penyesalan. Mari kita tafakuri ayat ini. Bu, gending atap rumah bahannya dari apa? Bata merah, coet, ceng-celengan, tanah. Urang gending dulur, jeung kenteng, jeung coet, jeung bata teh nya. Pancakaki geura Bu, mantak mun ngarendos teh tong tarik teuing. Nyarieun dulur urang eta teh mun bisa ngomong mah curhat eta teh. Tugasnya beda sama? Beda. Tanah yang itu mah pada KM jadi kenteng, tugasna teh ngiuhan nangkarak we nya. Aya teh kenteng bubar pas panas. Bubar heula panas teu kuat. Aya teh kenteng laluncatan pas hujan. Geus dat tugas teh geus di dinya kenteng. Ngan mun geus teu kuat dijieun saeur jalan kan gitu. Mun nyaman baheula mah dipakai meuli rujak 7 bulan geunan. Dipek-prekan anu, berarti nu apa eta geus kolot. Budak ayeuna mah apaleun. Kita kenteng, tugasna kitu we. Tah ieu bata, ya pasti tiang ini pakai bata merah nih di dalamnya. Pernah teh aya bata ieu iinitan ka ditukar sel. Di dinya wes can dibongkar taat. Ai coet tugasna naon? Nangkarak coet mah. Aya jelema nu jiga coet aya tuh nu disaritem nangkarak we. Nungguan mutu datang. Yang direnos itu. Aya jelema jiga ceng-celengan, aya sambo ngumpulkeun duit we, pas dipake diketrok duitna eueuh, manehna ditahan. Ai bata, aya jelema nu jiga bata, aya batur jumahan ieu cicing. Batur kajian ieu cicing, ditanya ngajawab jiga nu bener. Nah teu ngilu kajian, alhamdulillah abi mah tara kagoda ku nu kajian cenah. Tara kagoda ku nu jumaahan cenah. Istiqomah abi mah nya geus teu nanaon dan neraka ge perlu eusi teh. Sing konsisten nya. Bata eta mah. Punten kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari apa? Min sulalatin min tin, dari tanah. Ngan jadi ieu gitu loh, jadi jelema. Kan meja nu ieu mah tina kai teh jadi meja. Kai nu ieu mah jadi kursi, kai nu ieu mah jadi hiasan dinding. Ka jelema nu ieu mah tina tanah teh jadi jelema nu ieu. Tugasna beda enggak? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mantap, ya laitani kuntu turaba. Ya Allah. Ternyata berat pertanggungjawaban. Kembalikan aku ke tanah. Ketanggung jawabnya jelema mah nya. Geus dinikmati hang balik deui ka nu tanah. Di ayat yang lain di Munafikun itu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kembalikan sedetik saja. Sedetik jadi prinsip, jadi konflik prinsip yang diajukan kepada Allah. Manusia minta sedetik ke dunia. Ibu hitungannya bukan sedetik dunia, Bu. Satu hari di akhirat itu 1000 tahun di dunia. Ini ayat ini. Berarti setengah hari 500 tahun. Sedetik itu 28 hari, Ibu. Sabulan berarti minta balik deui ka dunia. Keur naon? Rek dibagikeun nu dipeditkeun kamari teh. Nu dikonflikkeun kamari disengketakeun teh mau sugan teh moal jadi hisab. Harta itu kan luarnya dihisab, haramnya diajab. Tapi saya ada cerita dari guru saya, Pak. Ibu-ibu banyak, tapi tidak semua. Geus diasupkeun ka surga, masih nanya ke malaikat, kunaon cenah abi teh asup ka surga? Kan tadi mah teriakan ahli nerakanya, ieu mah ahli surga. Nah, cenah malaikat abi teh asup ka surga, geus cicing. Kan target dunia teh surga, geus cicing, tong loba nanya, tong hayang apal sana, geus siga hayang tiket Coldplay kan hese.
dipoto jeung artis nanti 11 juta teteh paket nanti bari geus beak. Korpladina mah can main. Iya guys saya di surga cempling we geus. Da tetep nanya nggak enak cenah itu jelas mah. Ayo istilah teungeuna. Cek malaikat teh. Yang nyaho siap teu ngadengena? Siap. Maneh teh ke di dunya teh di poligami. Maneh teh apal? Tah pahala tidinya. Oh gitu cenah. Kembalikan aku sebentar ke dunia. Jika nu tadi weh. Kenaon rek ngeungelan salaki abi cenah. Tak mau naik poligami tong bebeja Pak. Bebeja we riweuh. Nya. Tong rudet, tong ruwet, tong ribet, tong ribut. Dunia ini sementara, akhirat selamanya. Jangan kau sia-siakan dengan ketidakjelasan. Sikap nu teu puguh, rusuh, riweuh, rudet. Tong riweuh kuno eueuh. Tong nyeri kuno leungit. Tong ribut kuno ribet, tong rewel kuno bawel, sing nyaah kanu ngewa sanggup. Sing deudeuh kanu geuleuh siap. Loba mere kanu koret. Sing asih kanu dengki. Itu tanjakan semua. Pak kurokobah. Ke surga itu nanjak guys. Ibu ingat kasus Rasulullah diludahi Yahudi ketika tatkala mau ke masjid. Ngebalas ngeludahi nggak? Tak kudu kitu. Lain teu boga ciduhnya. Isukna mau ke masjid itu juga. Diludahi lagi. Ngebalas nggak? 2 teh. Esukna kusi eta keneh. Si Yahudi keneh. Diludahi lagi. Ngebalas nggak? Mun saya nabina harita bebeja ka budak briges da. Gulung si eta tah urang nekanul iman di ciduhaan. Bener teu beungep. Tapi yang klasik unik dari Rasulullah Muhammad SAW itu ketika yang sakitnya, yang meludahinya sakit, siapa yang pertama menengok? Sepakat meureun bisa tuh ada di puncak itu. Coba menabi nanu ieu harita ditengok juga nama. Ngan kata-katana pasti teu ngeunah. Naon gering beak siduna. Leuwihna ditenggelan meureun. Belajar apa dari kearifan Nabi ini? Tong saruana. Mun batur maledog batu, nya urang mah deukeut ka Lembang, lawan we Bandung mah kota kembang. Batur maledog batu, urang mah ku kembang. Ngan orang dia masuk jeung potna, jadi bengep sih itu teh. Yang leuwih wae. Ya. Itu ajalah dulu bridging nama. Isi waktu dengan tafakur, tadakur, tadabur, lebihnya tasyakur. Karena sebentar lagi kita dikubur. Dengan memanfaatkan tepat waktu sholat berjamaah, selalu punya wudhu, insya Allah semua akan nyaman, tenang, dan hanya kita yang merasakan. Setuju tidak? Sok, ambil tenangnya saja. Karena lawan tegang itu tenang, lawan sempit itu sempat, lawan kendala itu kendali, lawan pemicu itu pemacu. Beda sahurup, ngepekna seumur hirup. Jangan alergi dengan perbedaan. Dagudang garam ge jero nama rokok lain uyah. Nah teu di demo sia teh. Roti tawar teu bisa ditawar. Kuntu palsu dibayarna kudu duit asli. Nya. 2 kali 3 berapa, Bu? Cek ibu cek tukang foto mah 3.000. Tenggelan tong. Geus lah bae. Geus teu betah cicing Indonesia teh yang pindah ka Indomaret urang mah. Kita ini Bhinneka Tunggal Ika, lain Bhinneka Tunggal Teueuh. Beda saeutik tunggulan. Naon atuh nya? Sok ada yang mau bertanya? Yang bagus pertanyaannya ada bonus dari saya. Boleh pulang duluan. Oke, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin di luar daripada ini Ustaz. Boleh. Di sana tuh saya ada panggilan untuk haji ya. Siap. Saya kan ada dagang lagi. Kan kita berhutang Ustaz. Gimana penyelesaian dulu Ustaz? Siap. Haji pengen, hutang ada gitu. Siap. 3 kali dipanggil oleh Allah. Berapa kali, Bu? 1 musim adzan seperti tadi. Lain panggilan DKM. Lain panggilan marbot. Lain panggilan muazzin. Hakikatnya panggilan Allah. Bisa nggak semua memenuhi panggilan itu? Saya yakin umat Islam di sini lain sakit. Tapi inilah yang terpilih.
Allah memampukan yang mau, bukan memaukan yang mampu. Tidak semua bisa pergi, Pak. 2, haji dan umroh. Daerah ku sinetron tukang haji naik bubur. Otak menes kan bubur ya. Bukan masalah materi, Pak. Masalah ruang dan kesempatan. Jadi si Bapak krisis ini. Panggilan ketiga adalah panggilan kematian. Rek boga hutang, cek mawat, balik-balik. Ini si Bapak sudah dapat antrian, Pak? Iya, salah. Tahun ini? Minggu lalu udah dipanggil. Oke. Sudah jatuh tempo. Cuman masih punya utang? Iya. Pergilah, Pak. Pergilah. Minimal debt kolektor bingung lagi. Si Bapak nak haji, aduh, nyobai antepkeun dagoan. Lalu Bapak di sana berdoa. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hajan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghalabatid dain wa qahrir rijal. Allahumma qini bihalalika wa haramika wa qini bi fadlika ma siwaka. Insyaallah pulang lunas. Karena bagi Allah gampang menyelesaikan masalah itu. Karena ini mah haji, Pak, wajib, Pak. Kalau umroh nganyuk saya kurang setuju. Balik umroh lieur tah. Lain husu ibadah kudu nyicil urut Kalau haji mah ini masalah keberpihakan, Pak. Karena antriannya ini luar biasa, berapa tahun untuk Bandung. Oh, Puroda mahal. Pergi dulu, Pak. Tapi mudah-mudahan sebelum pergi hutang Bapak lunas. Nah, ya, ku amin we beres. Amin cicil, Pak. Ya. Ya, insya Allah, Pak. Ini kan makanya Bapak sudah jatuh tempo, dapat panggilan, jangan sia-siakan. Pergi we, da Bapak maot, hutang can bayar mah, pasti anu nanggung jawab. Kan kalau ada yang mati, pasti yang mimpin penguburan, siapa yang bertanggung jawab atas hutang almarhum? Kalau sudah ada yang bertanggung jawab, baru kita kuburkan. Minimal yang nanggung jawab. Bapak punya anak, punya istri, bikin halawe kasih ibu. Bapak rek haji helanya, mun aya debt kolektor, sarantos heula gitu. Insya Allah, Pak. Ini masalah takdir ini mah. Nu ieu mah. Tapi mun umroh, saya beda jawabannya. Lunasan heula, ulah sampai kieu statusna jalan-jalan, ai kana hutang gejed teu ngeunaheun teh. Kalau umroh kayak kurang setuju, apalagi umrohnya berhutang. Lunasi dulu, baru pergi da eta mah sunnah. Tapi kan kalau haji mah wajib, Pak. Mudah-mudahan dari berkah kewajiban itu Allah tutupi hutang Bapak, Allah lunasi hutang Bapak. Boleh berbeda ya. Oke, ada lagi? Sok, Pak. Salah, habis sholat duha kan masih warna 12. Oke. Lantaran janji, pas ke kantor jadi si orang itu pun datang. Siap. Daripada nganggur lepas terus sholat duha berarti istilahnya session pertama beres. Ya. Oke, duha itu kan hukumnya sunnah, Pak. Mala yutraku kulluhu la yutraku kulluhu. Kalau tidak bisa semua, ya sebagian. Dua gimana? Nu laman teu teuing keur nu biasa mah. Ngan Bapak ulah prinsip. Ada seorang dokter palebay. Biasa dawam duha, dapat pasien pagi-pagi di waktu duha. Jika Bapak dia opat heula sebelah praktek. Terus ngoperasi, duh, sin kaburu duhana beak. Duha heula, maot ta pasienna. Carekan itu ku Rasul nyanyahoanan. Jangan sampai yang pokok mengalahkan yang tidak pokok. Nu wajib mengalahkan nu sunnah. Maka sunnah dibagi dua. Sunnah muakad, sunnah goiru muakad. Bapak biasa duha, opat janji. Tapi nu janjiana can datang duha deui we. Da saeuge mun aya nu nagih ke, salatnya dililakeun. Tetep kun sing nungguan. Cek debt kolektor teh salat wae. Jadi ibu memboga hutang dilakeun salat. Si Bapak hese hudang wae ku salat mah hudang, Pak. Bu. Si Bapak teh hese ka masjid subuh teh. Ibu bangun 3:30. Salatlah hareupeun si Bapak di luhureun si Bapak tong make ruku tong make sujud. Pasti ngorejat. Naon sia teh? Bapak ka masjid tuh, Pak. Gitulah. Jadi boleh Kang Haji, 2 pun sah. Tapi biasa 12 karena aya janji, ya malah yutraku kullu. La yutraku kullu, teu bisa kabeh sabareh.
tong borona sunah, dina wajib we. Salat wajib kan? Ai wajib salatnya berdiri duduk. Sholli qaiman. Salatnya sambil berdiri. Fa ilam tastati fa qaidan. Kenapa duduk? Karena tidak mampu berdiri. Tidak mampu duduk, berbaring. Eta teh rukhsah ngaranna teh. Jadi fattaqullaha mastata'tum eta nu tegasna bertakwalah semampumu. Nu ulama teu teuing. Oke. Ada lagi? Ragu B dari ibu-ibu. Perwakilan. Bagus sekali pertanyaannya sehingga tidak perlu jawabannya. Ini semua kayaknya sudah sepakat itu tos asak juga namanya ibu-ibunya. Cek DKM kuma ustadznya ada. Saya baru pulang dari Cikole ya, terus ayeuna lalu lintas ditutup. Saya harus bermanasik juga di Hotel Pasundan ini jam 8-an. Baru rutenya diputar-putar karena sudah ada laporan dari Polrestabes titik-titik mana yang tidak boleh didatangi kemacetan. Ada maraton Bu ya teh. Ada festival Asia Afrikanya di Bandung lain di Asia Afrika deh. Ya rudet teh pokoknya mah. Jadi saya harus mengatur waktu. Terima kasih atas segala perhatiannya. Semoga kita termasuk orang yang bisa tepat waktu berjamaah di masjid, selalu menjaga wudhu sehingga wafat dalam keadaan husnul khatimah. Yuk, saya sekali semuanya sekali. Ini ikhtiar. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Ya Allah, kami memohon kepadamu wafatkan kami dalam akhir yang baik dan kami berlindung kepadamu dari kematian dari akhir yang tidak baik. Allahumma amitna syuhada. Ya Allah, wafatkan kami dalam kesyahidan. Wafat dalam sujud, wafat dalam ruku, wafat dalam takbir, wafat sedang ngaji, wafat dalam selalu punya wudu, itu syahid insyaallah. Ustaz lamun rek ibadah roream aya doana ya. Allahumma doa ketika malas beribadah. Maksakeun. Allahumma ngahajakeun. Kadieu ge mun teu maksakeun teu ngahajakeun mah roream tunu nya. Itu saja aku qouli ada wastaghfiru walakum wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hamdan wa syukralillah wa ala ni'matid dhahirati wal batinah alladzi amarana bi ittisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyur rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'ada fid dunya wal akhirah. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Hafidhu ala salati wa salawatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam absus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. La yadkhulul jannata qati'un yakni quti'ar rahim silman qata'aka. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur ibu-ibu, bapak-bapak, brother, sister semua. Bersyukur atas nikmat umur, kita belum dikubur.
Tergambar rasa syukur itu dari doa bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana walin nusul. Terima kasih ya Allah, sederhananya itu, Kau bangunkan kami kembali setelah Kau wafatkan kami sebentar dengan tidur kami. Tidak sedikit orang bersedih mungkin pagi ini. Saya juga sedih, Bandung pagi ini jalan ditutup. Ke masjid rada hese. Matakna di jam 4 tos di dia. Acara Pokari Sweat. Ripuh mana sholat subuh yang maraton. Mungkin ada hari ini yang sedang sedih keluarganya. Karena nama dari orang yang terkasihnya, entah ibunya, entah ayahnya, entah anaknya, entah istrinya atau suaminya, diumumkan oleh DKM setempat dengan ungkapan yang akrab di telinga seperti layaknya waktu wabah corona dan pandemi kemarin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang rahmatullah Ibu Anu, Bapak Anu. Itu waktu COVID kemarin tuh sehari bisa 3 kali Bu DKM ngumumin tuh. Satu ketika saya kaget, kok yang ngumumin bukan DKM? Karang Taruna lah. Sanu diumumkan DKM. Mantap ka DKM tong sering ngumumkan deh. KG diumumkan. Ini bukan jatah siapapun yang nggak mau atau ingin cepat dengan bunuh diri. Semua kita dalam antrian, Pak. Hidup ini seperti eskalator, ada yang bilang. Bergerak, tidak bergerak, semua on the way menuju kesudahan. Layaknya kita pulang dari luar negeri, dari luar provinsi, memasuki bandara, bawa barang banyak, malas jalan kan naik eskalator itu. Berkarya tidak berkarya, beribadah tidak beribadah, berprestasi tidak berprestasi dalam hidup ini, semua menuju kesudahan. Ini aja ada expire-nya, Bu. Di layarnya. Kullu azali musamma. Apapun ada kadaluarsanya. Kullu man 'alaiha fan. Semua akan binasa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Syarat mati itu tidak harus tua, sakit, dan miskin. Catat. Ingat kita punya wali kota setahun yang lalu. Sebelum Pak Yana ya. Siapa? Pak Oded. Ibu, Bapak ingat wafatnya di mana? Tuh, ingat kan ya, alhamdulillah. Kenapa Pak Oded ditakdirkan wafatnya di masjid? Karena tukang gamas. Ibu dikurangi tolong tiktokan. Yang bising maut nakir tiktokan. Bingkai, rangkai, jangan lalai dan terbengkalai. Sebelum jadi bangkai, kematian husnul khatimah. Dengan cara seperti ini. Sholat tepat waktu berjamaah di masjid. Sholatlah sebelum disolatkan. Allah kasih keutamaan lebih. Kalau menurut kita, Pak, Bu, 1 tambah 1 berapa? Itu matematika dunia. Kalau dalam sholat berjamaah, 1 tambah 1 itu 27. 27 ganjarana berjamaah. Banyak tekabita. Sok ke masjid, ke masjid, ke masjid. Sebelum di masjid. Rajin ke masjid. Sekali seumur hidup. Pas wafat. Ngetrok DKM. Pada DKM namut masjid. Itu ya tatangi wafat. Cek DKM. Nah ada teraka masjid sih ya mah. Cuman kan DKM bijak dan masjid nage menang udunan sararea. Nyesoklah karunya. Langsung tina ngimaman di hareup. Bari ngagoler. Mantak salat jenazah mah teu make rukun teu make sujudnya. Da imamna geus teu ruku teu sujud. Itu ibroh. Rajin ke masjid terakhir kali saja. Waktu mau dihantar ke kubur. Nauzubillah. Maka Mang Oded wafatnya di masjid. Ceritalah si uminya, istrinya. Sudah wudu, Ustaz sudah mandi, wangi, sudah wudu hari Jumat itu.
kemudian pakai baju bersih ke masjid, tahiyatul masjid, intidor per 2 rakaat sampai khatib naik mimbar. Ternyata beliau yang mau jadi khatibnya. Beberapa langkah ke mimbar, ajalnya tiba. Husnul khatimah. Menikah bita, cemburu saya. Akankah saya wafat seperti beliau minimal? Allahumma gfir lahu warhamhu. Indah nggak, Bu? Adalah telepon dari DKM Mujahidin ya. Ustaz, oh tiba di sana. Kan ingat ke Mang Odet, lima. Ustaz, oh tiba di sana di dia, lima. Saya juga Mang Odet, da urang mah dunia wanya. Justru itu kematian terindah. In memoriam ke belakang. Uje, ingat Uje, Ustaz Jeffrey. Wafatnya pulang dari mana? Tos naon, tos kajian. Kajian pagi, naik motor. Tadi Nabi kan dia pada naik motor. Nggak ingat ke Uje. Tadi naik mobil. Makanya kajian subuh. Trauma. Bukan penyebabnya, bukan asbab di mana sedang apanya, tapi membawa tauhidnya. Dan kadang ibu begini ya, bagus mana preman maut di masjid dengan ustadz maut di tempat prostitusi. Semua olah TKP atuh. Semua berkata preman maut di masjid. Tabayun heula, mautna kunaon gitu. Maok sanyo ka setrum. Nya teu alus oge meureun, aing mah isuk keneh. Namanya tunuh. Karena kalau terlalu serius asa jumahan. Geus mah tunuh can sarapan deui. Nya serius meureun teu nyarerep ka nukrah. Ya, ada ustaz meninggal di tempat prostitusi. Nya teu naon atuh keur dakwah mah. Ibu tong egois. Bapak jangan idealis. Mereka juga pengen, Pak, seperti kita. Kalau saya olah TKP, turun ke lapangan mah ceurik ngadenge adzan di masjid. Tapi belum dapat duit, anaknya menunggu menangis. Untuk bekal sekolahnya hari ini, malam ini tamu nggak ada. Sok, dosakah yang mereka kerjakan? Sucikah mereka yang datang? Kadang terjebak dengan apa yang kita lihat. Bisa jadi kalau mereka bertobat lebih baik husnul khotimah daripada kita yang sudah di masjid tapi sombong. Nah, jembatani, doakan mereka. Ya. Maka bersyukur atas nikmat umur subuh ini kita Allah kumpulkan di nurul iman, cahaya iman. Untuk apa? Memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Fa'ina tadhabun, reka mararana gaya. Berapa giga lagi kuota sisa usia kita? Kembali, syarat mati itu tidak harus tua, sakit, dan miskin. Apa kunciannya Ustaz? Minimal jaga wudhu. Jaga apa, Bu? Berwudulah sebelum diwudukan. Ibu ingin cantiknya dari dalam? Inu modakna. Oh, gawe atuh ce. Gelis henteu peueur heueuh teteh. Wudu, aduh aing mah. Wudu pokoknya untuk sholat. La sholat liman la wudu'a. Tidak sempurna sholat kalau tidak sempurna wudunya. Pokok wudu itu untuk sholat, tapi di luar sholat sunnah. Ada sahabat bernama Bilal. Kudengar suara terumpah Bilal di surga, kata Nabi. Padahal sahabatnya masih ada di depan. Kudengar suara terumpah Bilal di surga. Penasaran dong? Sahabat yang lain kepo. Apa yang menyebabkan Bilal sampai sendalnya saja ikut ke surga? Tanya dong. Bukan non Bilal. Rumaos abdi mah walaupun kulit caketrek hideung, tong disebut hidungnya, bisa nyeri hati, bodas kolot lah, putih kotor. Aku ini selalu menjaga apa yang dipesankan Nabi, jaga wudhu. Tenang jiwa, Bu. Saya mau tanya nih, tenang mana tadi sebelum berwudhu dengan setelah berwudhu? Dan saya yakin sebagian besar masih punya wudhu karena baru bubaran sholat. Tenang mana setelah berwudhu dan sebelum berwudhu? Sok jawab dalin jumaahan. Tenang mana
saat tos wudu dan sebelum berwudu. Sepakat? Dia jaga wudu. Tenang mana geus salat jeung can salat? Dia. Tenang mana boga hutang jeung teu boga hutang? Tenang boga hutang? Di urang mah nyeri awak teu boga hutang teh. Tenang teu boga hutang. Didoakeun yang punya hutang sing lalunas. Hei, barokah kene ulah ditu loba. Ketahuan dari mana eta amin. Dan geus teu lunas geus teu amin. Teu naon Bu, nganaonan berat masalah utang nanti kita bahas khusus ya. Jadi ambil yang paling menenangkan. Tenang subuh ke masjid berjamaah, nikmat. Tugas beres. Wafat nggak masalah. Ustaz Epi uih di masjid wafat indah. Jangan sampai orang dengar kita wafat senang dia. Si Epi maut, alhamdulillah. Nah, teu kudu ngampihkeun senal. Berarti saya bangsa senal. Ada kehilangan masyarakat itu, bukan senang dengar kita wafat. Ya saya kasih contohnya yang dekat aja, Mang Oded. Semua tahu wafatnya hari Jumat di masjid, keren tuh. Husnul khotimah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khotimah. Bingkai, rangkai, jangan lalai dan terbengkalai sebelum jadi bangkai. Kematian husnul khotimah. Para sahabat aja memohon, Allahumma inni as'aluka bi husnil khotimah. Nah ini polanya. Ke masjid, ngong adan ke masjid. Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Ibu tahu samsat, stopan samsat, kircon, Carrefour, buah batu. Itu stopan terlama di dunia versi on the spot. Mun aya jadwal kadinya haroream, ulah telat. Didinya mah mun lampu beureum teh bisa jeplok endog heula. Botrang. Kulilalilana. Akhirnya kan dimanfaatkan suasana itu oleh para pencari uang. Nu ngamen, nu dagang cocoan, nu dagang rokok, nu dagang aqua, nu doger monyet. Ya kareret lah KB. Ada topeng monyet melakukan pagelaran di situ. Tiap lampu merah sholat. Tiap lampu merah menyala, monyet sholat. Saya nanya dong, menang meureun, Mang eta monyet sholat naon? Leuwih getol ti ustad. Teu wau jeung adan, rengkenek sholat. Sholat sunat lampu beureum cenah. Bae we tong dibidahkeun ada monyet. Cuman saya mengambil pelajaran positif. Monyet aja sholat guys. Monyet aja sholat teh. Ai maneh? Ai duit hasil monyet nantinya kan geus mau menjelang lampu kuning, lampu hijau teh. Si monyet teh geus ngarti deui. Mawa kaleng. Menang duit nah 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Ditambung si monyet teh buruh sholat. Tak buruh sholat monyet teh dicokot sia Bu kudu jiga monyet. Bari tara sholat, eta nu mana nu monyet aing bingung we. Ka bersyukur kita dapat hidayah taufik. Apa itu hidayah taufik, Pak Ustaz? Jangan menyangkal, saya mah belum dapat hidayah. Ada eta adan tiap waktu sholat, hidayah bukan? Petunjuk eta teh. Mana teh ceuli daging jadi. Hidayah eta teh. Hayya 'alas shalah, la haula. Tidak semua bisa memenuhi panggilan itu. Tidak ada daya, tidak ada upaya, la haula wala quwata illa billah. Eta teh hidayah. Manusia semua sudah diberi hidayah mah. Yang tidak ada dan tidak semua diberi mah taufik. Apa itu taufik? Wa ma taufik illa billah. Urusan ini mah hanya Allah yang berkehendak. Kita jangan besar kepala ya. Bisa ada di masjid Nurul Iman pagi ini. Kehendak siapa ini? Mungkin ngerasa jago ayah di masjid. Hei, ini keinginan Allah, ini kehendak Allah. La mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jad minkal jad. Kalau Allah tidak berkehendak, mana mungkin kita ada di sini? Ini asa pangbisana ka masjid teh. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa. Kita ku Allah, Pak.
Tong gede hulu bising asup helm. Ku Allah orang bisa di dia. Setuju tidak? Maka jangan mengatakan saya belum dapat hidayah. Can menang taufik. Apa itu taufik? Tenaga untuk menindaklanjuti hidayah yang sudah ada. Quran itu hidayah. Dalikal kitabul la raiba fihi hudalil. Dibaca teu nya moal atuh. Dibaca wae. Cantang tu jadi hidayah itu diamalkan mah. Setuju ya? Maka tadi saya angkat satu ayat dalam Quran terkait bab keutamaan subuh. Hafidhu, jagalah. Ala sholati wa sholawatil wusta. Jagalah olehmu salat wusta. Apa itu salat wusta? Wasit apa artinya? Pertengahan. Salat wusta itu kalau untuk perbatasan siang dan malam yang sedang kita lakukan subuh. Kalau untuk siang asar itu. Lempengan subuh mah yang asar. Wa qumu lillahi qanitin, dan berdirilah dengan keadaan khusyuk dan takut. Ada keutamaan apa di waktu subuh? Saya baca hadisnya. Kalau subuh itu ada 2 kelompok besar malaikat, Bu. Malaikat grup siang yang datang pagi ini dan malaikat grup malam yang pergi pagi ini. Saya ditanya karena saya juga menulis ya. Ustadz, penulis favorit Ustadz saha? Raqib. Karena dia pencatat kebaikan. Penulis yang paling tidak Ustadz tidak sukai siapa? Atid. Karena saya menulis kagorengan orang. Nah pagi ini ditulis Pak. Terbukti ada kalimat di hadisnya itu. Ketika malaikat subuh dan malaikat siang. Yaztami'una bil malaikatin. Malaikatin nahar wal malaikatil lail. Berkumpul di 2 waktu subuh dan asar. Jadi ayat pluh. Ayat sip, jika satpam gitulah. Berganti catatan amal, saling melaporkan. Di situ ada pernyataan Allah karena ini hadisnya hadis qudsi. Kaifa taroknahum ibadi. Cenah. Ka orang dia teh ditanyakeun ka malaikat teh, malaikat, ta orang nurul iman pas kamu pergi meninggalkannya pagi ini, mereka sedang apa? Jawabannya akan seperti posisi amal kita yang sedang kita lakukan. Insya Allah karena pagi ini kita berjamaah subuh. Taroknahum wahum yusallun. Mereka aku tinggalkan tak orang nurul iman. Kersa rolat. Sawareh datang kabeh. Laporan malaikat akan seperti itu tergantung amal yang dilaporkannya. Kita dilaporkan sedang sholat karena memang kitanya sedang sholat. Ngunu sarekene taroknahum wahum yarkudun. Aku pergi, mereka sedang kerek bergelut dengan selimut. Catatannya jujur. Cek malaikat asar nu datang ayeuna, malaikat siang wa atainahum. Betul, kami datang pun mereka sedang sholat. Maka nu pangberatna sholat mah subuh jeung asar. Mun korang munafik subuh jeung isya. Bersyukur atas nikmat umur, isi dengan tafakur, bising dikubur hancur gara-gara bersyukur ku nikmat umur. Maka laporan malaikat akan sesuai apa yang sedang kita lakukan di waktu itu, termasuk subuh ini. Lamun asar, ibu-ibu, kaifa taroknahum, cek Allah teh kenaon tah ditinggalkeun ibu-ibu waktu asar. Taroknahum wahum sinetron, kelalajo sinetron. Wahum meng balun keur mareng-bal cenah. Hati-hati. Afdhalu a'mal as-shalatu fi awali waqtiha. Sekeren-kerennya amal salat tepat waktu. Naon rugina? Berapa gajimu sampai kau meninggalkan salat? Tepat waktu. Siapa yang menjamin? Asuransi mana yang menggaransi duha nanti kita masih hidup? Zuhur kejauhan. Manusia pikirannya melintas batas. Menyangka besok hari Senin
kita masih ada. Besoknya mah ada. Tapi besoknya kita masih ada tidak? Nah itu yang mistis dalam kehidupan. Maka bersyukur atas nikmat umur. Ada yang mengalami krisis moneter. Ibu tahun 98 ingat? Krismon. Ibu lulus. Lulus. Krisis ekonomi, krisis moneter. Ibu masih makan? Ya hirup kene. 2012 ada hoax yang dibikin oleh Mama Loren. Sampai aya filmnya di Netflix. 2012 kiamat. Kejadian tuh. Mama Lorena nu maut. Covid kemari. Berapa juta orang yang wafat gara-gara corona. Berapa orang yang mati gara-gara Covid dan pandemi. Berapa orang yang pupus gara-gara virus. Berapa teman seangkatan yang diwafatkan. Wow, kita lolos, kita lulus. Alhamdulillah. Saya suka kuliner, Bu. Jangan tulis buat quotes di status grup. Jangan berdoa kalau tidak siap ijabahnya. Saya sebelum Covid suka ngisi di Al-Huda yang Masjid Bata tuh, Pahlawan. Kadinya itu dekat Kanaya Cafe. Jadi sebelum ngisi saya makan dulu ikan bakar Banyumas sambal dadak dinya ngeunah pisan. Sore-sore Bu, ngesang teu kudu jumbang ada sambal eta mah. Ngoprot kesang teh. Dan itu jadi kebiasaan kalau punya uang, ada ruang, ada waktu, saya makan dulu sama istri kadang di situ. Turun, pas turun di mobil teh ya. Saya mah geus hese maksiat loba nu wawuh. Saya kan tidak terkenal ya. Cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya. Itu aja ujian teh. Tadi ge cicing subuh dirinya, conya rentang masih teh. Ustaz Epinya lain curhat. Kita teh penting, komo berang. Jadi pas saya turun di tempat itu, barudak jo nyamperkeun jiga laler. Setan. Wuih. Naon? Hayu dahar teh buru, traktir ku urang ge duit loba, pangabutuh we. Stres ya buru. Traktir ku urang ge menang arisan nomor deet buru. Tad cenah dahar mah ti orok. Rek minta dahar membaguskan ka dieu. Rek minta doa. Doa naon? Saya kaget lihat bajunya ada tulisan arwah. Sarua opatana teh. Aisyah makhluk halus itu. Lain tadi teh komunitas kami di sini di Pahlawan. Kami komunitas penggali kubur. Ngaran organisasinya arwah. Sugan teh. Tuh aset. Ayo dahar. Yang doa teh, doa naon? Sedih cenah yang curhat. Sok. Curhat naon? 4 poe nu maot. Jadi saya teh bisa mekelan budak. Terenyuh oge sih. Si urang teh nya ngadoa we atuh mah. Aduh. Da saya teh geus laparnya, jadi jawaban teh simpel, nya ngadoa we atuh mah. Siga nama istighosa ngadaroa Covid 2 tahun. Siga doa barudak eta. Pas panggil deui teh kieu sia lembangna teh. Kunaon mah jiga nu nyeri cangkeng, kadung tad ngadoa cenah. Sapoe 5 nguburkeun. Lebok teh cuy. Tadi nu quotes-na, jangan berdoa kalau tidak siap ijabahna. Sebanding lurus ujiannya. Paham ya? Tidak ada peristiwa yang salah, tidak ada takdir yang buruk. Urang mah nu sok suudon ka Allah. Geus mah lockdown. Kemarin banyak ustaz yang Covid, Pak. Kosong piduiteun. Jumatan pre, pengajian teu meunang coba. Pemajikan gugat cerai, daeuh pemasukan meureun. Rungkad we pokona mah. Tapi cenah Ustaz Epi mah kadon lintuh, ngadaharan masker we daeuh gawe. Wabah waktunya benar-benar beribadah. Copit coba evaluasi dengan seksama. Naon ieu teh fenomena naon ieu teh? Maka kembali jaga wudhu. Saya 2 tahun Covid, saksinya ikut tuh. Teman yang suka menemani kemanapun. Entah istri saya, entah supir. Tara di masker abi. Sampai payana tuh wali kota nanya, Ustaz di riung wae tara di masker bedegong. Terus dipiciar, encan.
Divaksin henteu. Ya wudu mah nya Allah eleh ku corona mangena. Eraeun nikitukeun. Sampai sekarang. Saya belajar juga kepada orang gila. Kunaon nu gelo nu beunang ku corona. Sok, mana datana sok. Lempang we lempeng sih eta mah. Karena jaga jarak jeung sasaha Pak. Bapak pernah ya? Nah apa? Penelitian. Jaga jarak jeung sasaha. Sok perhatikeun geura. Nepi ka ayeuna nu gelo mah. Distancing. Disuruh stay sampai rungsing. Ilmu kedua yang saya dapat dari orang gila itu teu baperan. Tara di pikiran si eta mah. Urang kamari gering karena di pikiran. Sugesti teh muriang, ningali tatangga kuriap, demam. Tatangga mobil anyar asam urat. Tah eta Covid mah. Nu gelo mah tuh ka imah ge cicing we di terasa. Tara nanyakeun ieu sengketa tuh tara. Hareudang moyan di sawah saha. Sertifikatna kumaha tara? Diusir ku nu boga sawah, nongkrong di kebon saha. Hareudang tunduh sare di teras Borma. Kamarna ge gede sia. Ngagoler tengah jalan, polisi ge diantep ku polisi ge dambung sarwana. Nya sakapeung mun keur capek, stres gitunya da setelin Robocop. Sok kabita ningali nu gelo. Ku merdeka-merdekana gitu. Tapi pikir-pikir haream leuleumpanganna sok we. Anu gelo mah kegiatanna teh leumpang we kitu. Matak sarehat. Ibu hoyong sehat? Sok garelo. Tapi sagelo-gelona nu gelo mentas mah culang cileung. Nah, beda jeung ibu-ibu sen kiri belok kanan. Nu gelo mah hujan ngiuhan, Bu. Urang ngadon hujanan. Ya, tong sok ngeri hate disebut gelo kuno gelo. Mulai nu gelo nanya jawab tong Bu. Entong ke jadi duaan yang ibu atuh. Si ibu mah ngobrol di eueuh gawe aing mah. Jadi we terpapar aduh. Entong Bu, naon gawe ngajawab. Bu. Mun anjing ngagogog deui tong. Tak geuning eta mah bisa. Artinya tong baperan bawa perasaan. Koperan korban perasaan. Koperan jadi ubaran jadi baperan, baperan jadi ubaran jadi koperan. Baperan bawa perasaan, koperan korban perasaan. Koperan tambah baperan sama dengan bagasi. Bahagia enggak, sedih iya teteh. Ibu mah meninggasnya oremot, tetanya di imah. Lalajo ikatan cinta mangkukna. Dan ngilu baper tuh. Si Andin hese ngajurukan ngilu bebetan. Teteh ngajuru henteu busiatnya. Padahal dulu lain naon atunya. Keur lockdown harita geuningan hiburan teh WTV. Layangan putus teh geuningan. Meni hit eta ni viral si Aris teh Init jeung si Lydia. Jeung si Kinan. Jeung si Lydia kakak Padokia nu ngorana. Si Kinan teh dibawa. Kan ibu baeun ka salaki balik ti masjid teh awas jamun jiga si Aris. Naon cai aing teh? Podaran TV teh. Eta Covid teh. Kapangaruhan. Saya punya cerita Covid karena akan datang lagi Pak 2024. Yang lebih ganas dan dahsyat bae we antepkeun. Jadi ku Covid manya semua keadaan darurat. Banyak pelang, rumah dijual, ruko dijual. Wah, loba ayeuna. Efek Covid kemarin. Ustadz ge Pak kena imbasnya. PSBB pekerja seni babak belur. Ustadz Covid kosong biduiteun. Sampai Ustadz ijtihad Pak, karena darurat mah tubihul mahdurat, membolehkan sesuatu yang tidak boleh. Budak yang jajan nyeri hati teu Bu, duit teu boga. Wah mun teu boga agama wani jeung ngabunuhna, ku budak mah oyag atuh. Budak yang jajan usaha eueuh, mun Ustadz mah jadwal eueuh, da income-na tidinya meureun. Apa yang dilakukan Ustadz? Mok domba, tapi istihoroh heula.
Mau doma coro lah. Ya Allah ampuni darurat pisan. Eueuh nu mere nginjem duit kasaha ngajukeun. Ayeuna tapi budak ceurik mau doma. Tapi ustad mah da apal agama maok nanti teu kabeh. Puncitna bismillah lah. Bismillah. Cokot teh kulitna hungkul. Cairkeun we ka tukang jeket. Cukup kerjaan budak. Sesana nu masalahnya. Masyarakat resah tuh. Goblok bangsat cenah. Lain dibawa kabeh. Kadon disesakeun dagingna. Dibawa kulitna hungkul. Ternyata ustad membijak. Sok we dalahar. Da mencitna ge make bismillah. Saya mah butuh kulit hungkul cenah atuh. Nya dibawa ka DKM atuh. Ka DKM ieu kumaha cenah nya. Aya bangsat Cilepeung maok tapi teu kabeh sesana digubrageun dia. Ieu kumaha status dagingna? Cek DKM eta naon kertas. Mun ieu aya serat baca ku DKM. Sok we dalahar cek bangsa teh. Da mencitna ge make bismillah. DKM mung pusing sing percaya we ka bangsat cenah. Bae teu kudu ka harti ayeuna, teu kudu ka harti ayeuna. Da ngaji mah kewe ka hartina. Jadi nya kitu hirup mah. Aya aki-aki Bu, gawena teh nyisiran, aki-aki basuhan bukna teh. Moal sisir leutik asupkeun kana sakuna lelempangan. Aki-aki teh kitu we, aki-aki. Lalaki geus kolot nyisiran. Ciduhan. Nya jigana mah. Pas ceuk anakna teh ka incuna ka anak si ibu eta teh berarti incuna si kakek suruh makan dulu cenah. Kakek nanti keur nyisiran. Kakek naon? Makan dulu, langsung ngambek saya Bu. Manya geus kolot kieu yang kawin deui. Naon teu nyambungnya? Paham maksudnya? Ya. Pikiranna keur di dinya. Pikiranna keur di dinya. Maka hati-hati. Ida sakata faqara. Kalau diam itu berpikir. Berapa giga lagi kuota usia kita? Rek pakai mikiran untuk paruguh wae teh. Lalu tadakur. Kalau tadi mah tafakur, sekarang merenung. Teman kita berapa seangkatan yang sudah diwafatkan? Masih mau tenggelam dalam kemaksiatan, lupa ketaatan? Wah, wafat dalam keadaan maksiat, di akhiratna kawalat. Maka waktu yang tersisa berupa saat pakai taat. Tong dipakai maksi ikhtiar nanti kieu subuh berjamaah kajian. Innalladzina yatsuna kitaballah surat 35 ayat 29. Sesungguhnya orang yang selalu always on membaca kitab Allah minimal sapoe saayat 30 hari 30 ayat setahun teh Al-Baqarah tamat teh Bu. Ku sapoe saayat. Pola saya di pesantren gitu. One day one ayat. Dengan artinya tapi. Wa aqamus shalah, tepat waktu berjamaah di masjid seperti ini. Kenapa Mekah berkah? Enggak berhenti orang sholat berjamaah di situ. Begitupun Madinah. Begitupun Al-Aqsa. Nurul Iman berkah. Kalau on time, tepat waktu berjamaah. Terus selalu ada kajian, selalu ada tilawah. Apalagi Ustaz? Innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah surat 3529 surat Fatir itu. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirwalaniyah. Ada enggak di Mekah kenceleng masjid? Ada yang pernah umroh? Ningali kenceleng masjid di Mekah? Di Madinah. Udah di ditu mah geus lain cik pek weh. Nu aya jam-jam di golontroh, aya jam-jam beli gratis. Tah berkah mah pek weh lain cik Kebayang Bu mun di Mekahnya aya kenceleng masjid DKM sarwek leungeuna hitungan duit we mau poe di seluruh dunia lieur. Wah. Bisa bikin ya. Ada pesan apa di situ? Di ayat terakhir di ujung ayatnya yarjuna tijaratan lan tabur, tidak akan bangkrut. Ada enggak orang miskin gara-gara berbagi? Ada enggak orang melarat gara-gara sedekah? Mana datanya? Di on the spot YouTube versi on the spot. Siapa miskin gara-gara sering berbagi?
Saya malarat gara-gara sering sedekah. Kenapa orang donor darah sehat, Bu? Karena selalu diberi darah baru. Logik meren. Ya. Ibu ingin rumah tangga sehat? Sok donorkeun salaki teh. Tuh ya, ngambek. Ibu mah pedit. Aya reungit nyocok payahan. Berapa mili sih yang diambil nyamuk darah kita? Pun darah kotor itu teh. Aya reungit nyocok payahan. Berapa juta yatim di kalangan reungit. Nu bapana maot keur neangan rezeki nu ngaranna getih. Berapa juta janda di kalangan nyamuk yang suaminya syahid ketika mencari nafkah. Baralucat nan tembok. Sok da sedih atuh, Bu. Budakna teh neangan. Teangan cek si mamahna teh, cek si mamah reungit teh. WA-na teh aktif si aya. Ternyata bucat na tembok Nurul Iman. Curik atuh histeris. Mama, si ayah syahid cek reungit teh. Maot keur neangan rezeki. Ibu daek teh boga salaki keur neangan rezeki dibucat-bucatkeun. Na tembok. Tong jahil, Bu. Bikeun we atuh sok reungit nyandak sok. Komo urut tukang mabok baheulana mah. Sok ame gede reungitna. Ieu maca nyocot can naon reungit teh? Tewak. Cabok paeh. Ayo ukur ngagandengan mah atuh, gandengan deui we. Wow. Lepaskeun kege rapat. Tong nyocot si eta aing kamari katorekan. Bisa teh nyieun reungit. Nya tong maehan atuh eta teh makhluk Allah. Ibu mah teu kanu reungit, kanu cucunguk. Tangkarakeun eueuh gawe. Patir cunguk teh kikituan nepi ka magrib. Kumaha mun cucunguk eta teh rek ngajemput anakna sakola. Indungna ditanggarakeun. Budakna red di eueuh. Sok ibu daek mun ngajemput sakola nu nanggarakeun, kitu we hitungan. Tak mun aya cucunguk nangkarak tangkupkeun atoheun teh. Nuhun ngarengkog cenah. Lumpat dari ngajemput anakna. Nya, tong serius ting. Nu serius mah nu maot. Ya. Iman tambah imun aman. Hidup ini senda gurau. Mun bisa mah maot ge bari seuri tah. Hayang maot bari seuri, bukti dia husnul khotimah, bukti dia bahagia, bukti dia paham, pulang ke Allahnya teh bahagia, maot seuri, ulah maot ceurik, nu ditinggalkeun seuri. Paham? Ibu mun maot teh ceurik, tapi nu ditinggalkeun seuri. Pae si eta. Anu maotna ceurik, berat jeung hareupan sugan teu tepikieun. Kana dina An-Naba, ya laitani kuntu turaba. Ya Allah, kembalikan aku ke tanah. Berarti penyesalan. Mari kita tafakuri ayat ini. Bu, gending atap rumah bahannya dari apa? Bata merah, coet, ceng-celengan, tanah. Urang geuning dulur. Jeung kenteng, jeung coet, jeung bata teh nya. Pancakaki geura Bu, mantap mun ngarendos teh tong tarik teuing. Nyarieun dulur urang eta teh mun bisa ngomong mah curhat eta teh. Tugasnya beda sama? Beda. Tanah yang itu mah PDKM jadi kenteng, tugasna teh ngiuhan nangkarak we nya. Aya teh kenteng bubar pas panas. Bubar heula panas teu kuat. Aya teh kenteng laluncatan pas hujan. Geus da tugas teh geus di dinya kenteng. Ngan mun geus teu kuat dijieun saeur jalan kan gitu. Mun nyaman baheula mah dipake meuli rujak 7 bulan gini. Dipek-prekan anu, berarti nu apa eta geus kolot. Budak ayeuna mah apaleun. Kita kenteng, tugasna kitu we. Tah ieu bata, ya pasti tiang ini pakai bata merah nih di dalamnya. Pernah teh aya bata ieu iinitan ka ditukar sel. Di dinya geus dibongkar mah taat. Ai coet tugasna naon? Nangkarak coet mah. Aya jelema nu jiga coet. Aya tuh nu disaritem nangkarak we. Nungguan mutu datang. Yang direnos eta. Aya jelema jiga ceng-celengan. Aya sambo ngumpulkeun duit we, pas dipake diketrok duitna eueuh, manehna ditahan. Ai bata, aya jelema nu jiga bata, aya batur jumahan ieu cicing.
batur kajian ieu cicing ditanya ngajawab jika nu bener. Nah teu ngilu kajian, alhamdulillah abi mah tara kagoda ku nu kajian cenah. Tara kagoda ku nu jumaahan cenah. Istiqomah abi mah nya geus teu naon dan neraka ge perlu eusi teh. Sing konsisten nya bata eta mah. Punten kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari apa? Min sulalatin min tin, dari tanah. Ngan jadi ieu gitu loh, jadi jelema. Kan meja nu ieu mah tina kayu teh jadi meja, kayu nu ieu mah jadi kursi, kayu nu ieu mah jadi hiasan dinding. Ka jelema nu ieu mah tina tanah teh jadi jelema nu ieu. Tugasna beda enggak? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mantap. Ya laitani kuntu turaba. Ya Allah. Ternyata berat pertanggungjawaban. Kembalikan aku ke tanah. Ketanggung jawabnya jelema mah nya. Geus dinikmati yang balik deui kana tanah. Di ayat yang lain di Munafikun itu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kembalikan sedetik saja. Sedetik jadi prinsip, jadi konflik prinsip yang diajukan kepada Allah. Manusia minta sedetik ke dunia. Ibu hitungannya bukan sedetik dunia, Bu. Satu hari di akhirat itu 1000 tahun di dunia. Ini ayat ini. Berarti setengah hari 500 tahun. Sedetik itu 28 hari, Bu. Sabulan berarti minta balik deui ka dunia. Keur naon? Rek dibagikeun nu dipeditkeun kamari teh. Nu dikonflikkeun kamari disengketakeun teh mau sugan teh moal jadi hisab. Harta itu kan luasnya dihisab, haramnya diajab. Tapi saya ada cerita dari guru saya, Pak. Ibu-ibu banyak, tapi tidak semua. Geus diasupkeun ka surga, masih nanya ke malaikat, kunaon cenah abi teh asup ka surga? Kan tadi mah teriakan ahli nerakanya, ieu mah ahli surga. Nah, cenah malaikat abi teh asup ka surga, geus cicing. Kan target dunia teh surga, geus cicing, tong loba nanya, tong hayang apal sana, geus siga hayang tiket Coldplay kan hese dipoto jeung artis nanti 11 juta teteh paket nanti bari geus beak. Coldplay-na mah can main. Ieu geus aya di surga, jempling we geus. Da tetep nanya nggak enak cenah itu jelas mah. Ayo istilah teungeuna. Cek malaikat teh. Hayang nyaho, siap teu ngadengena? Siap. Maneh teh ke di dunia teh di poligami. Maneh teh apal, tah pahala tidinya. Oh gitu cenah. Kembalikan aku sebentar ke dunia. Jika nu tadi we. Kenaon rek ngeungelan salaki abi cenah. Tak mau naik poligami tong bebeja Pak. Bebeja we riweuh. Nya. Tong rudet, tong ruwet, tong ribet, tong ribut. Dunia ini sementara, akhirat selamanya. Jangan kau sia-siakan dengan ketidakjelasan. Sikap nu teu puguh, rusuh, riweuh, rudet. Tong riweuh kuno eueuh. Tong nyeri kuno leungit. Tong ribut kuno ribet, tong rewel kuno bawel, sing nyaah kanu ngewa sanggup. Sing deudeuh kanu geuleuh siap. Loba mere kanu koret. Sing asih kanu dengki. Itu tanjakan semua. Pak kurok kobah. Ke surga itu nanjak, guys. Ibu, ingat kasus Rasulullah diludahi Yahudi ketika tatkala mau ke masjid? Ngebalas ngeludahi enggak? Tak kudu kitu. Lain teu boga ciduhnya. Isukna mau ke masjid itu juga. Diludahi lagi. Ngebalas enggak? 2 tah. Esukna ku si eta keneh. Si Yahudi keneh. Diludahi lagi. Ngebalas enggak? Mun saya nabina harita bebeja ka budak briges da. Gulung si eta tah. Urang rek kanul iman di ciduhaan. Bener teu beungep. Tapi yang klasik unik dari Rasulullah Muhammad SAW itu ketika yang sakitnya, yang meludahinya sakit, siapa yang pertama menengok? Sepakat meureun bisa tuh ada di puncak itu. Coba menabina nu ieu harita ditengok juga nama ngan kata-katana pasti teungeuna naon gering beak siduna.
Leuwihna di tenggelan meureun. Belajar apa dari kearifan Nabi ini? Tong saruana. Mun batur maledog batu nya urang mendedeket ka Lembang, lawan we Bandung mah kota kembang. Batur maledog batu, urang mah ku kembang. Ngan orang dia masuk jeung potna. Jadi bengep sih itu teh. Yang leuwih wae. Ya. Itu aja lah dulu bridging nama. Isi waktu dengan tafakur, tadakur, tadabur, lebihnya tasyakur. Karena sebentar lagi kita dikubur. Dengan memanfaatkan tempat waktu sholat berjamaah, selalu punya wudhu, insya Allah semua akan nyaman, tenang, dan hanya kita yang merasakan. Setuju tidak? Sok, ambil tenangnya saja. Karena lawan tegang itu tenang, lawan sempit itu sempat, lawan kendala itu kendali, lawan pemicu itu pemacu. Beda sahurup, ngepekna seumur hirup. Jangan alergi dengan perbedaan. Dagudang garam ge jero nama rokok lain uyah. Nah teu di demo sia teh. Roti tawar teu bisa ditawar. Untuk palsu dibayarna kudu ku duit asli. Nya. 2 kali 3 berapa, Bu? Cek ibu cek tukang foto mah 3.000. Tenggelan tong. Geus lah bae. Geus teu betah cicing Indonesia teh yang pindah ka Indomaret urang mah. Kita ini Bhinneka Tunggal Ika lain Bhinneka Tunggal Teueuh. Beda seeutik tunggulan. Naon atuh? Ya, sok ada yang mau bertanya? Yang bagus pertanyaannya ada bonus dari saya. Boleh pulang duluan. Oke, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin di luar daripada ini Ustaz. Boleh. Di sana tuh saya ada panggilan untuk haji ya. Siap. Saya kan ada dagang lagi. Kan kita berhutang Ustaz. Gimana penyelesaian dulu Ustaz? Siap. Haji pengen, hutang ada gitu. Siap. 3 kali dipanggil oleh Allah. Berapa kali, Bu? 1 musim adzan seperti tadi. Lain panggilan DKM. Lain panggilan marbawat. Lain panggilan muazin. Hakikatnya panggilan Allah. Bisa nggak semua memenuhi panggilan itu? Saya yakin umat Islam di sini lain sakit. Tapi inilah yang terpilih. Allah memampukan yang mau, bukan memaukan yang mampu. Tidak semua bisa pergi, Pak. 2 haji dan umroh. Tera ku sinetron tukang haji naik bubur. Otak nges kan bubur ya. Bukan masalah materi, Pak. Masalah ruang dan kesempatan. Jadi si Bapak krisis ini. Panggilan ketiga adalah panggilan kematian. Rek boga hutang, rek boga hutang, cek maut, balik-balik. Ini si Bapak sudah dapat antrian, Pak? Iya, salah. Tahun ini? Minggu lalu waktu kemarin itu udah dipanggil. Oke. Belum nggak ada mepet. Sudah jatuh tempo. Cuman masih punya utang? Iya. Pergilah, Pak. Pergilah. Minimal debt kolektor bingung lagi. Si Bapak nak haji, aduh, nyoba antepkeun dagoan we. Lalu Bapak di sana berdoa. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hajan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghalabatid dain wa qahrir rijal. Allahumma qini bihalalika wa haramika wa qini bi fadlika ma siwaka. Insyaallah pulang lunas. Karena bagi Allah gampang menyelesaikan masalah itu. Karena ini mah haji, Pak, wajib, Pak. Kalau umroh nganyuk saya kurang setuju. Balik umroh lieur tah. Lain husu ibadah kudu nyicil urut Kalau haji mah ini masalah keberpihakan, Pak. Karena antriannya ini luar biasa, berapa tahun untuk Bandung. Oh, Puroda mahal. Pergi dulu, Pak. Tapi mudah-mudahan sebelum pergi utang Bapak lunas. Nah, ya ku amin we beres. Lain amin cicil, Pak. Ya, insya Allah, Pak. Ini kan makanya Bapak sudah jatuh tempo, dapat panggilan, jangan sia-siakan. Pergi we, da Bapak maot, hutang can gak bayar mah, pasti anu nanggung jawab. Kan kalau ada yang mati, pasti yang mimpin penguburan, siapa yang bertanggung jawab atas hutang almarhum? Kalau sudah ada yang bertanggung jawab, baru kita kuburkan. Minimal yang nanggung jawab. Bapak punya anak, punya istri, bikin halawe kasih ibu. Bapak rek haji heulanya mun aya debt kolektor sarantos heula gitu. Insyaallah, Pak.
ini masalah takdir ini mah. Nu ieu mah. Tapi mun umroh saya beda jawabannya. Lunasan heula ulah sampai kieu statusna jalan-jalan ai kana hutang gejed teu ngeunaheun teh. Kalau umroh kayak kurang setuju apalagi umrohnya berhutang. Lunasi dulu baru pergi da eta mah sunnah. Tapi kan kalau haji mah wajib, Pak. Mudah-mudahan dari berkah kewajiban itu Allah tutupi hutang Bapak, Allah lunasi hutang Bapak. Boleh berbeda ya. Oke, ada lagi? Sok, Pak. Misalnya habis sholat duha kan masih warna 12. Oke. Lantaran janji pas ke kantor jadi si orang itu pun datang. Siap. Daripada nganggur terus sholat duha di berarti istilahnya session pertama beres. Oke, duha itu kan hukumnya sunnah, Pak. Mala yutraku kulluhu la yutraku kulluhu. Kalau tidak bisa semua, ya sebagian. Dua gimana? Nu ulama teu teuing keur nu biasa mah. Ngan Bapak ulah prinsip. Ada seorang dokter palbay biasa dawam duha, dapat pasien pagi-pagi di waktu duha. Tiga Bapak dia opat heula sebelah praktek. Terus ngoperasi, sieun kaburu duhana beak. Duha heula maot ta pasienna. Carekan itu ku Rasul nyanyahoanan. Jangan sampai yang pokok mengalahkan yang tidak pokok. Nu wajib mengalahkan nu sunnah. Maka sunnah dibagi dua. Sunnah muakad, sunnah goiru muakad. Bapak biasa duha, opat janji. Tapi nu janjiana can datang duha deui we. Da saeugeus mun aya nu nagih ke, salatnya dililakeun. Tetep kun sing nungguan. Cek debt kolektor teh salat wae. Jadi ibu memboga hutang lilakeun salat. Si bapak hese hudang wae ku salat mah hudang, Pak. Bu. Si bapak teh hese ka masjid subuh teh. Ibu bangun 3:30. Salatlah hareupeun si bapak, diluhureun si bapak, tong make ruku, tong make sujud. Pasti ngorejat. Naon sia teh? Bapak ka masjid tuh, Pak. Gitulah. Jadi boleh Kang Haji, 2 pun sah. Tapi biasa 12 karena aya janji, ya malah yutraku kullu. La yutraku kullu. Teu bisa kabeh sabareh. Tong borona sunnah, dina wajib we. Salat wajib kan? Ai wajib salatnya berdiri duduk. Sholli qaiman. Salatnya sambil berdiri. Fa ilam tastati faqaidan. Kenapa duduk? Karena tidak mampu berdiri. Tidak mampu duduk, berbaring. Eta teh rukhsah ngaranna teh. Jadi fattaqullaha mastata'tum eta nu tegasna bertakwalah semampumu. Nu ulama teu teuing. Oke. Ada lagi? Ragu B dari ibu-ibu. Perwakilan. Bagus sekali pertanyaannya sehingga tidak perlu jawabannya. Ini semua kayaknya sudah sepakat itu tos asak juga namanya ibu-ibunya. Cek pada DKM kuma ustadznya ada. Saya baru pulang dari Cikole ya, terus ayeuna lalu lintas ditutup. Saya harus bermanasik juga di Hotel Pasundan ini jam 8-an. Baru rutenya diputar-putar karena sudah ada laporan dari Polrestabes titik-titik mana yang tidak boleh didatangi kemacetan. Ada maraton Bu enak teh. Ada festival Asia Afrika ya di Bandung lain di Asia Afrika deh. Ya rudet teh pokoknya mah. Jadi saya harus mengatur waktu. Terima kasih atas segala perhatiannya. Semoga kita termasuk orang yang bisa tepat waktu berjamaah di masjid, selalu menjaga wudhu sehingga wafat dalam keadaan husnul khatimah. Yuk, saya sekali semuanya sekali. Ini ikhtiar. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Ya Allah, kami memohon kepadamu wafatkan kami dalam akhir yang baik dan kami berlindung kepadamu dari kematian dari akhir yang tidak baik. Allahumma amitna syuhada. Ya Allah, wafatkan kami dalam kesyahidan. Wafat dalam sujud, wafat dalam ruku, wafat dalam takbir, wafat sedang ngaji, wafat dalam selalu punya wudu, itu syahid insyaallah. Ustaz lamun rek ibadah hoream aya doana ya. Allahumma. Doa ketika malas beribadah. Maksakeun. Allahumma ngahajakeun
Kadia ge mun teu maksakeun teu ngajakeun mah rorea tunduk nya. Itu saja aku qouli ada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.